Y chicos, estamos en un nuevo video de cómo hacer plasticola. Bueno, lo único que tienen que hacer es poner la plasticola y luego le ponen un poco de Ariel, más o menos esta cantidad. Luego tienen que meter un lápiz o lo que sea y remover. Bueno, esto acaba de tardar un buen rato y bueno, voy a hacer una pausa hasta que me quede. Y chicos, la textura le va a ir quedando así. Y bueno, tienen que remover unos 3-4 minutos y le va a quedar así. Esperen y ahí ya volvemos. Uy, no puse en pausa, perdón. Ya volvemos. Chicos, después de un buen rato más o menos, un minuto más o menos, me quedó así con esta textura. Bueno, se me pegó la mano. Bueno, ahí pueden ponerlo acá en la mesita. Y bueno, cuando les quede con esta textura así pegajosa un poquitito. Miren cómo me ha quedado. De 10. Bueno, ahí ya está hecho. Yo estaba usando esta plasticola que era dado en China. Bueno, ahí más o menos está, chicos. Ahí aparece Made in China. Bueno, esta ha sido la textura del slime. Bueno, la verdad estuvo muy divertido. Yo ya tenía uno creado en el tupper ahí. Por ahí no se ve, está ahí colgado. Bueno, esta es la tercera vez que hago slime. La primera vez hice chanchada, chicos. Se me cayó todo por el piso. Bueno, espero que les haya gustado el video y bueno, mando un saludo para Martín, el que había comentado en mi video anterior y bueno, saludos para él y para todas las personas que están atentos a mi video. Hasta la próxima, bye chicos.